Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ka hohonu anō tā te karere ruku ki ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te whakataetae kapa haka ā-motu mā ngā kura tuarua, koia hoki tēnei, ko te rā tuarua o tēnei whakataetae nui kāmehameha. Ko te āki ki runga pae papori kia whai rautaki tātou ngā kaipōti Māori a te wā ka pōti tātou i tēnei tau, Ā, ko tētahi o ngā kapa ka tū ki te atamira i tēnei rā, ki tēnei whakataetae nei, ko te kura i toa whakaihuwaka i te whakataetae whakamutunga, ngā kaipupuri i te taitara, ko te kapa haka o Te Puku o Te Ika. Whai anō rā, kei aku piki kōtuku huri noa i te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki Tauranga Moana, Otirā, ki a Te Karere e whakapāho atu nei i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu, anei e tū nei ki roto o Tauranga Moana i te roanga o tēnei wiki nei. Taihoa ake ka ruku tātou ki tērā kaupapa, engari hei tīmatanga kōrero Mā tātou i tēnei rā e kare mā ka tahuri ake ki te ao tōrangapū, me te aha, tērā te āki ki runga pae papori kia āta whai whakaaro tātou ngā kaipōti Māori i te wā ka pōti tātou i tēnei tau nei. Inā rā hoki ko te whakahau ia kia āta whakaweherua tātou i wā tātou pōti, ana, ki te ki ngā pāti kei te taha māuī o te whare. He whakaaro nui tēnei, he whakaaro rangatira tēnei, engari he uaua te whakatutukihanga o tēnei whakaaro. Inarā hoki te kōrero, kāore ētahi e tino tautoko ana i tēnei o ngā āki, i tēnei o ngā whakahau. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Mārena Mane. This is a video all about strategic voting. He pātai tēnei kua roa e matapakihia ana i runga i ngā pae papāho pāpori. So I thought I'd get on here and share my whakaaro. Me wehe rānei te pōti a ngā kaipōti kei te rārangi pōti Māori? There's been talk of overhangs, blah-de-blah-de-blah. Ko te whakaaro matua mō ngāi Māori kia hoatu ā rātou rohe pōti ki te Pāti Māori, engari ko tā rātou pōtitanga o te pāti kia hoatu ki te Pāti Kākāriki me te Rōpū Reipa. Kare anō te Pāti Māori kia eke ki te 5 paeheneti, nā reira ko te tohe kia hoatu ā rātou pōti ki wāhi kē atu. But in the case now where they've held a lot of seats and I think we can still expect them to hold some seats, um, it's potential that a party vote for them wouldn't really help them. Mā tēnei huarahi ka puta ai tētahi āhuatanga e kīia nei he matahao i roto i te whare pāremata, arā, ka riro i tētahi pāti he maha ake ngā tūru rohe pōti i te maha o ngā tūru e tika ana kia riro i a rātou i runga i te ōrau o tā rātou pōti pāti. Kia titiro ake tātou. E 120 katoa ngā tūru o te Whare Pāremata. Ki te riro i tētahi pāti i te 5 ōrau o te pōti pāti, ka whiwhi pea rātou i te ono tūru. Engari mēnā ka toa anō taua pāti e waru ngā tūru mai i ngā rohe pōti, ka nui ake ngā mema o taua pāti i te maha e whakaaetia ana e tō rātou ōrau pōti pāti. Ka mau tonu aua mema pāremata i ō rātou tūru mai i te rohe pōti, nō reira ka tāpirihia he tūru anō ki te pāremata hei whakatika i taua āhuatanga e kīia nei ko te matahao. Ā, ka piki ake te tokomaha o ngā tūru mai te 120 ki te 122. Any situation where a party doesn't really do well on the party vote and does better in the electorates could lead to an overhang. E ai ki te pōti hou a Ka Rere Tahi mēnā ka mau tonu i a Te Pāti Māori ōna tūru Māori e ono, ka puta he matahao o ngā tūru e whā te rahi. Ā, ka rahi ake ngā tūru o ngā pāti o te taha mauī o te whare hei whakatū kāwanatanga. The overhang can really matter for the numbers of parliament and so they really could fundamentally affect the results of the election. That, that's what it comes down to. Kāore a Te Pāti Māori i te kī mai mēnā e tautoko ana rātou i tētahi rautaki e aro nui ana ki te rohe pōti anake. The most important thing for us is to get our Māori on the Māori roll. Engari kua whakahēngia taua whakaaro a te Rōpū Reipa me te Pāti Kākāriki. We're not talking about splitting the vote at all. You cannot with any degree of certainty say that this is how it's going to be on election day. He hiahia nō ngā pāti e rua ki te kapo ake i ngā tūru Māori katoa. People have got to respect the candidates. Kāore hoki he whakapūmautanga ka hiahia a Reipa, a Kākāriki hoki ki te hanga kāwanatanga me te Pāti Māori. We haven't been too focused on what left blocs and blocs look like. Ana, he rautaki tēnei ehara i te mea he māmā noa iho te whakatutuki. Mārena Mane, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, tēnei kaupapa ki roto o Tauranga Moana i tēnei wiki, he kaupapa ātaahua. Ko te whakataetae kapa haka ā-motu mā ngā kura tuarua, ātaahua tēnei kaupapa, ātaahua hoki ngā tāngata kua tae mai ki tēnei kaupapa. Anei tētahi Rāwiri Waititi kaiarataki takirua i te Pāti Māori, tēnā koe. Kia ora, kia ora, kia ora tātou. Kia ora tātou atu i Tauranga Moana i te Waiariki nei. I te Waiariki, kari ko atu, kari ko atu i te Waiariki. Hoi anō, e hoa, e rua ngā rā, ko te rā tuarua tēnei, I tae mai koe i te rā tuatahi inanahi, taka rawa mai ki tēnei rā tuarua nei, he aha, ko wai rānei ētahi o ngā kapa, he aha ētahi o ngā kaupapa kua mahuta ake i roto i ngā rā e rua nei, ka whakaaro ake koe, hmm, ka pai hoki tēnā kaupapa, ka pai hoki tēnā kapa. Oh, ko ngā kaupapa ātaahua, ātaahua. Tuatahi, anei kē te mātotoru o te iwi Māori, kua haramai nei ki te, ki te moana o Tauranga, Ā, me te mea hoki, kei te toromi tātou i roto i te ātaahuatanga o tō tātou iwi Māori, whakaatu ki te ao te mana kei a Tāoa, arā, nā tamariki, ā, pai ake ki ngā, nā, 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 nā pakeke i Te Matatini. Kia ora, kia ora, e tama. Ko ngā kaupapa, ā, kei ā rātou ringa, ā, ko whārikihia ki mua i te aroaro o te iwi hei wānangananga mā tātou. Ā, wētahi e wero nui kia, kia mātau ngā pakeke, ngā, kia mātau anō hoki te Pāti Māori kia whakakotahi ai tātou, he pai wēnā wānanga kia ao. Ā, ko te nuinga o ngā kōrero, kia rēhita ki runga i te rēhita Māori, puta ki te pōti. Koina te, te kaupapa nui ko rongo nei au, me te ataahua o ngā kōrero. Ā, anō hoki ngā kōrero whakahāwe i te kāwanatanga o, o tēnei rā, ā, ātaahua anō hoki te, te kawe a ngā tamariki. E, kāre te he mea whakaparahako, engari he mea akiaki i a tātou te iwi Māori kia huakino a tātou whatu ki ngā mahi nui o tēnei kāwanatanga o te rā. Me te Māori hoki o wā ngā tamariki whakatakoto i wā rātou kaupapa, nē, tino Māori nei tā rātou whakatakoto i wā rātou kaupapa. Ka mutu, kei konei koutou te Pāti Māori, he whakaruruhau tō koutou, kei kō atu rā, ā, kia whai wāhi ai te marea nei ki te kōrero ā-kanohi tonu ki a koutou, ki a kōrua ko Deb, he aha wā rātou kōrero ki a, ki a kōrua tahi i roto i ngā rā e rua nei? Ko tō rātou mea e, e, ko te mea nui ki a rātou kia turaki tēnei kāwanatanga. Koina te kaupapa nui ki a rātou. Ā, tuarua, ā, ko te rautaki nui ki a mātou i tēnei wā tonu, ko te whakarēhita i ō tātou tāngata ki runga i te rēhita. Ki te kore, ā, maumau taima tā tātou reo, maumau taima te haramai ki te kōrero ki a māua ko Debbie mēnā kāre e rēhitatia ki runga i te, i te, i te, i te rārangi Māori nei. Ko tō mātou, ā, ko, ko Debbie, ko te Pāti Māori, e akiaki i te hunga Māori kia, kia rēhita ki runga i te rārangi Māori. Mā te rārangi Māori ka kitea i te, te oranga o tā. Heka, ā, i tēnei wā tonu, i roto i te 160 tau, ka kitea i te ora, ā, i te mana o te pōti o te Māori i tēnei tau tonu. Kāre kitea i roto i ngā tau kua hipa ake, engari i tēnei tau tonu, ko te Māori ka whiriwhiria ko wai te pirimia hei te Noema 7. He, he mana nui tō tātou, tō te Māori. I tēnei tau pōti nei, ki te pana i tēnei kāwanatanga kia kaua rātou e tū hei kāwanatanga anō mō tātou i roto i ngā tau e toru e tū mai nei. Engari, tērā tētahi atu rōpū tōrangapū te rewa ake nei i roto i ngā whakaaro o te marea ko te rōpū Opportunities tāku e kōrero nei. Pēhea ō whakaaro ki a rātou, te mahi tahi ki a rātou, ā rātou kaupapa? He rōpū tēnei, āe, tērā pea he wāhi whakawhanaunga atu ki a rātou ā tōna wā? Āe, āe, ko te mea Kei te kitea i ngā, i ngā kaupapa here a tēnā, tēnā, nē? Ā, me te mea hoki, kāre anō tēnā rōpū ko kuhu ki roto i rō Pāremata. Nō reira, kāre anō mātou ko kōrero ki tēnā rōpū. Ko tēnā rōpū te hunga kāre, you know, kei te whāwhā tonu i te pō. Ā, kua, kua, kua huri tuarā rātou ki, ki a Nāhinara, kua huri tuarā rātou ki a Reipa. Ā, engari ā tētahi tau e haere ake nei, ā, ka tahuri atu anō. Ka hoki atu au ki tiki atu ki ngā, ngā kōrero ngā mātua tīpuna, ko tōu aro i tahuri mai, ko tōku aro i tahuri atu, ko tōku aro i tahuri atu, ko tō aro i tahuri mai. Koinā hoki te, te ata, te, ā, te āhuatanga o tēnei tū āhuatanga mahi i roto i te tōrangapū. Tētahi. Tau he mea pai, tētahi tau kare pai. Ā, nō reira, kare mō te māharahara, ko tāku ki te iwi Māori, me rēhita ki runga i te rārangi Māori tuatahi. Tuarua, ki te turaki i tēnei kāwanatanga me pōti mō ngā tāngata o te Pāti Māori. Ngā, ngā tūru e whitu, ka tare anō hoki te whakaraua ki runga i te tēpu hākari, ā, o te hunga e pīrangi ki te, ki te turaki i tēnei kāwanatanga. Ā, a Kākāriki, Ka mauria mai ō rātou paihēneti, ā, Reipa, ka mauria mai ō rātou paihēneti, ā, kei rerekē te hākari nui mā tātou. Engari, mā te Pāti Māori anō hoki, ko ngā tūru e whitu, haria ki te hāka, te tēpu hākari hei kai mā tātou, kei reira kē ka kite i te turaki i tēnei kāwanatanga. E hoa, hoki mai ki te kaupapa nei o te kapa haka i roto i ngā rā e rua nei. Homai te ingoa o tētahi kura ki ō whakaaro ka uru ki te rangi whakamutunga a te Paraire. Ā, koinā hoki te pai o tēnei mahi. Ko au te, te kaihautū o te, o te Pāti Māori, me Māori te whakautu i tērā pātai. Ko te iwi Māori tēnei e ngunguru nei, ko te iwi Māori tēnei katoa, ko tō tātou reo, ko ā tātou tikanga, ā, ka whakaatu ki te ao, te mana kei a tāua te Māori. Kia ora tātou i Tauranga Moana. E hoa, e hoa, taea, taea, anei, anei taku koha ki a koe. Nā, ko ēnei ārani nei, Nō tētahi rākau tohunga rangatira i Maketū, i waho i taku whare e tupu ana. Haere atu au ki te tīpako haere i ēnei hei tuku ki a koe, nā te karere ēnei ki a koe, he nui ake ēnei ārani i ngā ārani o roto i Te Whānau a Apanui. Wena te koha ki a koe. Kia ora tātou. Kua rani tātou. Hoi anō re Tiwi, kia mau tonu mai ki a Te Karere hei muri ake i ngā whakatairanga. Ka ruku i te ruku a Te Kawau ki te rā tuarua o tēnei whakataetae nei, Tauranga Moana i tēnei wiki, kia mau tonu mai. E kare mā, hoki mai anō ki Te Karere i tēnei rā, anei e whakapāho atu nei ki a koutou i tēnei hui whakahirahira, te whakataetae mā ngā kura tuarua o te motu, ko te whakataetae kapa haka tāku e kōrero nei, kei konei te ihi, te wehi, te wana, ērā tū āhuatanga, tuakiritanga katoa o tēnei mea o te haka. Hoi anō rā e te iwi, ko tētahi o ngā kapa ka tū ki te atamira ākōkō tonu ake nei, Ko te kapa e wawao ana i te taitara o tēnei whakataetae. Ana, ko Te Puku o Te Ika tāku e kōrero nei, ko rātou i toa whakaihuwaka i te whakataetae whakamutunga. Ko tā rātou kaupapa he kawe mai i te mauri o Te Aho Matua ki tēnei o ngā whakataetae, ki tēnei hui nui taioreore i tēnei tau. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo mō Te Puku o Te Ika. Ko toku tumanako mo tenei terenga a matou kia whakaputaina tā mātou karere ki te ao, ā, o tō mātou karere ka kawea ki te papa tūāwai anō hoki. Ko te aroha te mea nui o roto i to mātou kapa, ko ngā tikanga anō hoki, ngā mātāpono o Te Aho Matua. He wāwā rānei. Te noho whakaiti, mana ko te whakanui i te kaupapa o ngā whakataetae, te te whakarangatira i te whakataetae ma te tae atu, me te aha, kia puku mahi i roto i ērā mahi, yeah, te whakarangatira i te i te whakataetae, koirā pea te aronga nui. He nui te whakawhanaungatanga o roto, i roto i to mātou kapa, ngā kura kaupapa Māori o Te Puku, he nui te, e kitea ana nuitia te tuakana me te teina o roto, nō reira he tūmomo hononga ki te ngākau me kī. Ko te mea nui, kia mau ki ngā āringa, no floppies. Ki muri! Ko tētahi āwhero anga āku mō te kapa nei, kia mau ki ēnei hononga a muri i te kura, a waho i te kura anō hoki, āe. Ko Ricky Lee Mitai, āe, ko ia tētahi o aku iho pūmanawa, tuā e pakupaku ana ahau, maumahara au, mātaki ana i a ia, te ao i te pō. Kua kapongia e ahau ētahi o ana nekehanga, ētahi o ana wā mahi ārahi i tōna kapa. Engari, āe, taumata rerekē ia. Ki au nei, ko te tūhonohono a ia kura, a ia kura, a ia tamaiti anō hoki, ka karanga mai i ērā uri o roto o Te Arawa, ā, ka hoki mai ki te kāinga anō hoki. Manawa ora e. Manawa ora e. Hoi anō rā e kare mā, kua kitea anō te kounga me te hiranga o ā tātou rangatahi i tēnei te rā tuarua o tēnei whakataetae nei. Tēnei, anei, kia tirohia ake e tātou ētahi o ngā tīpakotanga o tēnei rā. I rawe, i tino rongo ahau i te ngao o tō tātou tū, otirā he tū pai hei whakaoti i te kura moku. I rawe, i kaha ngā oro, i reira te wairua. Āe. Ā, ko te tira hou, āe. I tērā tau i wehe ngā kaiako o tō tātou kapa, katahi i haramai i ētahi mea hou. Āe, so ko te tira hou. I pai, nā te mea ahakoa ngā piropiro i tutuki, i eke ki te puhi taioreore, āe, nō reira. Ki au nei i rawe, i te tino hīkaka mātou mō tēnei rangi, tū whakamutunga anō hoki mō ētahi o mātou, engari, āe, tino hīkaka. Maha tonu ngā kaupapa, he whakatairanga i tō mātou nei kura, he kōrero i tō mātou hononga ki roto tonu o Tauranga Moana, waihoki i a tātou te iwi Māori, āe. I rawe te tū, me te whakaaro ia ngā wiki i whai wāhi atu ki a rātou kia pai ai te parakatihi, kāre pea i nui ngā wiki, hoi anō e harikoa ana mātou ngā pouako i runga anō i tērā putanga i ngā tamariki i tēnei rangi. Ooh, i rawe, i rawe katoa tō mātou tū. Uh, ko te, ko te kaupapa nui, ko te, um, ko ngā reanga mokopuna. Ah, rawe, rawe tēnei terenga, ā, mea rawa ake, e harikoa ana ā mātou tamariki, ā, nō reira, kāre he, kāre i kō atu, kāre i kō mai te hari, ā, te koa i pate ā mātou tamariki, nō reira, tumeke. Whai nō reira e te iwi, hei whakarāpopoto tonu ake i ngā āhuatanga o tēnei rā tuarua o tēnei whakataetae kua waimarie anō tātou i tēnei o ngā mātanga, mātanga kapa haka nō Te Whānau-a-Apanui me ngā iwi katoa o te motu. Rapaera Tāwhai, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau, tēnā koe. Pēhea te haere o ngā mahi autaua i tēnei whakataetae i tēnei wā? Āe, he pai. Ko te, ko te painga kē ia, ko te kite i wā tātou tamariki e whaka, e whakapeto ngoi ana ki runga i te atamira, ā, me te pakari o tō rātou Māoritanga, me te whakatairanga i tērā Māoritanga. Mōhio koe he aha te pātai matua a Te Manahau ki a koe i tēnei rā, ko wai? I tēnei rā, ko te rangatahi Māori. E rite ana koe ki tō whanaunga a Rāwiri Waititi e hoa. Kei te taiapa e noho ana me te mōhio iho, Kei roa rawa tō noho ki tēnā taiapa, kei raruraru te kumu, e hoa. Nō reira, makere mai, kī mai, ko wai ngā kapa o te rā nei i pai, i, i āhua oreore tō ngākau i a rātou? Kei riri mai e te whānau, heoi, ā, ki te pono te kōrero, ko ngā kapa, ā, i titia ki taku ngākau, ā, ko Hoani Waititi anō tērā, ā, he kapa toa, ā, me pērā pea te kōrero. Kātahi anō ka heke a Te Wharekura o Mauao, I rata pai au ki a rātou. I Māori, ā, ka mutu, ā, ko ngā reo waiata, he rite ki te tūī, pērā te pai. Ā, me ēnei e eke mai ana, arā ngā toa whakaihu waka o, i ngā ruatau kua pahure ake nei. Ki ō whakaaro, i au e mātakitaki ana, kua kite au i ētahi nekenekehanga hou, ētahi nekenekehanga auaha. Ki ō whakaaro, koinei anō tētahi. whanaketanga o te kapa haka, anei, e mātaki nei tātou i tēnei whakataetae nei, tērā pea ka whāia ētahi o ngā kapa o Te Matatini a tērā tau? Kāre i te mōhio mēnā ka whāia e Te Matatini i te mea he rangatahi, he taiohi ēnei. Ā, he taiohi tonu ngā waewae, he taiohi tonu te tinana, ā, nō reira e taea ana e rātou ērā momo nekehanga auaha, ā, te mahi. Ā, engari anō tātou pākeke mā, ā, e kore pea e taea e tātou. Nā reira, koinei te rā tuarua, ko te rā tuatoru āpōpō. I a koe ka titiro ki te rā tuatoru āpōpō, e mōhio ana tāua, tātou e whai ana i tēnei mea te haka, koinei te puna e kīia nei ko te puna o te mate. Ko wai ngā kapa hei āta mātakitaki āpōpō? Oh, ngā kapa 14 āpōpō, he pērā rawa te pai. Ā, engari ki te aro pū ki te 2 tau kua pahure, ā, kāore i kō atu i a Ngā Puna o Waiorea, ā, i a Te Koutu, ā, rā, rātou mā Te Kaokaoroa anō hoki, ā, o Pātetere, ā, ko rātou ngā kapa i eke, ā, ki te whiringa toa i te 2 tau kua pahure, ā, tērā anō ngā kapa pēnei, ā, i a Rākaumangamanga, he toa o mua, ā, Te Wharekura o Ruātoki, ā, me ērā a Taniwha nō Ngāpuhi anō hoki, arā, Te Pū o Te Wheke. Nō reira, me kī pēnei, ā, rātou katoa āpōpō, ā, He whakataetae nui, he kakari nui te haere ake. Ka mau te wehi, ka, ka whakahua koe i ngā ingoa o ēnei kura, ka mīharo taku ngākau i te mea, āe mārika, koia tēnei ko te puna o te mate, he kapa toa katoa ērā. Engari, e toru anake ka puta ō rātou ihu ka whai wāhi ki te whiringa toa a te Paraire. E mihi ana ki a koe, Rapaera. He rawe hoki tō whakarāpopoto haere i ngā kaupapa o te rā, i ngā kapa o te rā, i te mea, kei te mātaki koe i te katoa, i te tīmatanga ki te mutunga noa e mihi ana ki a koe i ō mātauranga. E pā ana ki te rā tuarua o tēnei whakataetae Rapaera Tāwhai ka mihi ki a koe, tēnā koe, pai ō kākau i tēnei rā, tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi ka mihi ki a Rapaera otirā ka mihi tonu ki a koutou e mātaki mai nei i te karere kia mau tonu mai hei muri i ngā whakatairanga ka whakatepea a te karere mō tēnei rā. He tātai tangata ki te whenua ngaro noa, ngaro noa. Kei ngā ika moamana o te ao Māori, i waipuke ai te awa o Waiapu, i riparipa ai ngā wai o te Rangitaiki, i mapu kau ai te puna ki Hākio. Waiho mai mātou ngā whakareanga hei. Whai anō rā e te iwi, koia pū ko ngā kōrero katoa i āta kohia e te karere i tēnei rā, hei tuku atu mā mātou ki a koutou, hei āpōpō, ko te puna o te mate, Waiorea, te koutu, wai ake, wai ake, maha ngā kapa toa ka tū ki te atamira āpōpō, hoki mai anō ki a te karere, anei e whakapāho atu nei i Tauranga Moana, e mihi ana ki a koutou, tēnā koutou, tūrou, Hawaiki.